Nii, tere siis minu poolt ka ja ma kohe alustuseks ütlen, et kavas oli lubatud, et räägin ÜSSi toimetamisest, järgmise ÜSSi toimetamisest ja nüüd siia on tulnud siis ÜSSi toimetamine, et selle põhjus on siis see, et oleme sunnitud ümber tegema ÜSSi kava natukene, selle ilmumise kava õieti. Ja koos kõlastame siis uut tegevuskava. Aga ma pikemalt sellel praegu ei peatu, sest järgmine ettekanne räägib siis mõne sõnaga sellest lähemalt. Ja millest juttu tuleb? Kõigepealt räägin siis taustast pisut, et mis olukorras me oleme ja mis on peamised probleemid siis ühendsõnastiku ja siiski ka ÕSSi toimetamisel. Lihtsalt 100%-liselt ei saa praegu ÕSSi sisu kohta väita. Senisest võõrsõnade normimise praktikast teen lühikese ülevaate ja räägin ka kasutuspõhisest lähenemisest ja korpuse andmetest, ehkki korpusest on väga pikk ja põhjalik ettekanne täna juba olnud. Ja siis mõne näite najal siis vaatan kasutusandmete ja mugandamisprintsiipide rakendamist võõrsõnade kujude puhul siis. Ühendsõnastikus. Ja ehkki kõik siin viibijad kindlasti teavad seda, siis väikeseks raamistuseks või meeldetuletuseks, et kirjakeele normi defineerivad meil siis keeleseadus ja Vabariigi valitsuse määrus. Kirjakeele norming on siis õigekirjutuslike, grammatiliste ja sõnavaraliste normingute ja soovituste süsteem. See juures on pisut hämaraks jäänud küll, et mis täpselt on siis sõnavaraliste normingute all mõeldud. Ja kirjakeele norming on siis määratud muuhulgas EKI uusim õigekeelsus sõnaraamatu ja emakeele seltsikeele toimkonna otsuste ja heaks kiidetud ortograafia reeglistikuga. Ja kui me ütleme, et ÕSS on normingu alus, siis tuleb muidugi meeles pidada, et normitav saab olla üksnes ortograafia ja morfoloogia ja mitte kogu ÕSS ei saa kindlasti olla normitav, ei ole norming. Ja kui me räägime normimisest, siis täpsemalt normimise all me mõtleme ei midagi muud kui seda, et sõnakuju esmasel kirjapanekul õigekeelsusallikasse tuleb ju otsustada sõna kirjakuju üle, ehk selle üle, kuidas me ta kirja paneme. Võõrsõnade puhul siis selle mugandatud kirjakuju üle ja siis selle üle, kuidas me teda mugandame. Ehk et siis normimine ongi defineeritav kui õigekeelsusallikates sõnakuju kirjapanek. See juures muidugi tekib mitmeid dilemmasid muuhulgas siis see, et kui traditsiooniliselt on olnud keele normimise eesmärk ju üldjuhul keele kirjaliku vormi minimaalne varieerumine, siis tegelikult elavas keeles, nagu me teame, tekib variante juurde nii ortograafias, morfoloogias kui ka häälduses. Ja normid ei ole sageli keelekasutusest rööpforme kaotanud isegi, kui seda on püütud teha. Muganemisprotsessis on muidugi vastandlikud tendentsid toimivad. Et ühelt poolt siis muutumine nende rööpformide näol, mis keelde tulevad, ja teiselt siis selline keelekasutaja soov stabiilsuse järele. Näiteks võiks tuua siis selle pensioni ja pansioni juhtumi, kui 1999. aasta ÕSSis fikseeriti siis see sõna ka jotiga, siis tegelikult järgnes sellele suur pahameeletorm. Nii et siis järgmises ÕSSis enam seda jotiga kuju ei olnud. Ja võibki öelda, et vanemate, et mitmed keeleteadlased on leidnud, et vanemate laenude kirjakuju muutmine ongi keeruline ja tekitab keelekasutajates segadust ja vastuseisu ja pahameelt ja selles võidakse tajuda ohtu keelele. Et praegu on siis keskseid küsimusi ja on olnud siis üks üldine keskne küsimus võõrsõna ja omasõna vahekord, millest on väga palju mõtiskletud ja kirjutatud läbi aegade. Aga sellel ma praegu pikemalt ei peatu. Samuti siis küsimus sellest, kas toetuda mugandamisel lähte- või vahenduskeelele.
Sellel teemal on kirjutatud väitekiri 1966. aastal siis Erich Raieti poolt. Aga kahjuks tuleb öelda, et tema töö tulemusi ei ole vahepealsetel aastatel eriti arvestatud. Ja üks siis selline kõige üldisem ja põletavam küsimus praegu nende rööpsete kujudega tegelemisel on siis, et millist kirjakuju ikkagi pidada normingu kohaseks ja kust siis jookseb piir õige kirja vea ja sellise keele muutumisest põhjustatud rööpkuju vahel ja kuidas neid rööpseid kirjakujusid siis ühendsõnastikus ja õssis ka esitada. Kui nüüd rääkida sellest, et kas ja mis on uuemat võõrsõnade kirjakujudega tegelemisel, siis vajadus nendega täpsemalt tegeleda tekis siis 2019. aastal, kui asuti ühendama siis ühendsõnastiku ja viimast õssi ja deskriptiivset ja preskriptiivset materjali kombineerima. Kokku said siis eesti keele seletav sõnaraamat õss 2018 ja võõrsõnade leksikon, noh siis nende materjal. Aga uuemat on ka keelekorralduses, et keelekorralduse põhimõtete uuendamine ja sõnastamine siis sai ka alguse, ütleks, et siis umbes 2019. aastal algatati siis teadusprojekte ja koostatud on praeguseks siis kaks keelekorralduse alast väitekirja. Ja nii Eesti kui ka teistes Euroopa keeltes nende korralduses räägitakse siis keele suuremast varieerumisest, standardite laiendamisest ja destandardiseerimisest. Ja ka leksikograafilises töös on muutusi, et meil on kasutada suured keelekorpused, meil on senisest rohkem keeleandmeid kasutada ja üks oluline asi on see, et kogu seda ühendsõnastiku ja siis õieti õssi seal sees on koostatud ju avalikult. Ja muidugi on muutunud ka keelekontaktide iseloom ja kontekst. On osutatud, et veebimeedia mõju kirjakeelele ongi muu hulgas siis uued rööpkujud ja nende tulek keelde. Ja nagu ma ütlesin, siis ühendsõnastiku on koostatud siis avalikult, mis on siis tinginud sellise mõnevõrra kriitilise vastukaja mõningate huvigruppide poolt. Aga kas ja kuidas on võõrsõnade kirjakujudega siis varem tegeletud? Et õssid on ju esitanud võõrsõnu üksnes valikuliselt. Seega on saanud siis ametlikult normingu kohaseks pidada siis üksnes mingit piiratud hulka võõrsõnade ortograafiat ja morfoloogiat. Kuigi ma ise arvan, et ega tavaline keelekasutaja ilmselt ei mõtle nii, et kui ma vaatan mingit sõna õssist, siis see on nüüd keelenorming. Kui ma vaatan seda sõna võõrsõnade leksikonist või seletavast sõnaraamatust, siis on mingil teisel kujul, siis mõtlen, et see ei ole nüüd normingi, et seda ei või kuidagi kasutada. Aga no muidugi kasutajate pähe ei näe alati, et ilmselt on nagu erinevaid suhtumisi. Mugandamispõhimõtteid varasemas keelekorralduse teoorias kuigi võrd või märkimisväärselt tegelikult ei leidu. Kui vaadata nüüd rööpsusi senistes normingutes, siis ei ole ka ilma rööpsust, et ta tõesti hakkama saadud. Et võrdselt aktsepteeritavaid rööpforme on siis näiteks õss 2018 esitanud siis 573 artiklis plus, nii et samades artiklites on need rööpkujud plus lisaks siis veel eri artiklites esitatud rööpkujud. Nii et tõesti rööpkujusid on alati ka normingu allikas leidunud. Et siin on mõned näited siis, milliseid kujusid on aktsepteeritavaks peetud. Näiteks siis on toodud kuju bistro ja bistro korraga, harcho ja harcho. Algul oli siis kebab ja hiljem toodi juurde kebab.
aga ka manees ja maneež, et siin on siis erinevaid asju, siin on siis rõhunihkumist ja silbi lühenemist või pikemnemist, aga on ka näiteks siis tsitaatsõna ja siis mugandatud võõrsõna paar, mille puhul siis vis-a-vis ja vis-a-vis, et siis mille puhul on mõlemad peetud aksepteeritavaks. Kui nüüd vaadata, et milliseid kujusid on arutatud emakeelseltsi keeletoimkonnas, siis tegelikult on ainult üksik sõnu sealt läbi käinud. Näiteks siis sümptoom ja sümptom, oktav ja oktaav, see sama kebab, buffee, 2018. aastal siis ekleer ja satiin ja siis 72. aastal kapron ja kapron siis varasema kaproni asemel ja veel mõned sünteeskijõudude nimetused. Ehk et seal on siis menetletud üksikuid sõnakujusid. Keeltest on siis araabia ja jaapani sõnu eraldi arutatud ja võõrsõnade kirjapildi ja häälduse erinevuse kohta on võetud otsus vastu 2022. aastal. Seega siis kokkuvõtlikult võib öelda, et tegelikult õssi toimetajatel ja koostajatel on olnud suhteliselt suur vabadus, vähemalt õss 1999. alates. Ja potentsiaalsetest normingu muutustest on kirjutanud nii hind kui järelt ja ei ole kunagi keelenorm olnud selline nii-öelda kivisse rajutud asi, et ei ole arvatud, et see ei võiks muutuda. Hint on siis öelnud, et iga norm on kunagi olnud viga ja iga korduma hakkav viga, sagedasti korduv viga võib saada normiks. Ja Tiiu Erelt on öelnud, et iga uus õss arvestab nihkeist jälle midagi norminguks ja et see on laenude kohanemise loomulik käik. Kui nüüd kiirelt vaadata, kuidas õss 2018 on esitanud rööpsaid kujusid, siis siin on mõned näited, et siin moodustub siis selline neljaastmeline või isegi siis teatud mõttes kuueastmeline selline soovituste süsteem, et esmalt siis võrdselt aksepteeritavad kujud, nagu see kebab, siis parem soovitus, siis natukene kraadi võrra kangem soovitus, vaata soovitus ja siis kõige rangem soovitus, mida ei peaks siis üldse kasutama, on siis nool soovitus ja loogelised sulud. Siis on veel kaks kaudset soovitust, mis on siis välja loetavad sellest, et ühe kuju juures on siis seletus ja teise juures on siis lihtsalt teine kuju. Et samad sõnad siis ühendsõnastikus on esitatud praegu sünonüümidena ja lisatud on siis põhjalik õssi selgitus, mida praegu siis nimetame õssi selgituseks. Ma nüüd liiguks edasi, kui saaks, aga ma ei saa millegi pärast. Läks ära. Nii, aitäh. Kui nüüd rääkida kiirelt natukene kasutuspõhisusest ja korpuse andmetest just nende võõrsõnade kirjakujude valguses, siis tuleb öelda jah, et 2000. aastatest on suurenenud tegeliku keelekasutuse arvestamine Eesti keelekorralduses ja muidugi võimaluste piires on seda alati jälgitud, lihtsalt pigem on muutunud selle nende kasutusandmete siis tõlgendamine. Või siis umbes 2020. aastatest. Kasutuspõhise lähenemise uurimisobjekt on siis tegelik keelekasutus ja oluline on see, et kasutusandmed on kontrollitavad, mis tähendab, et meie otsuste tegemisel saab alati vaadata ja aru saada siis tagantjärele ka, et mis põhjusel mingi otsus on tehtud. Ja keskne seisukoht on siis, et keelemuutused toimuvad just keelekasutuses ja tänu keelekasutusele. Kasutuspõhisus ja eriti siis just korpuste kasutamine on tegelikult toonud kriitikat meile.
Ja mis selle põhjus saab olla? Eks see ilmselt see on, et palju on räägitud korpustest ja väga põhjalikult. Aga ega me tegelikult väga ei ole näidanud, et kuidas me neid korpuse andmeid kasutame. Et ilmselt see ongi jäänud ikkagi paljudele inimestele, kellele see oluline on, see jäänud tegelikult ikkagi segaseks või lihtsalt oleme suutnud jätta vale mulje. Et näiteks siis Peep Nemvaltsilt on üks tsitaat, kus ta ütleb, et normi aluseks, et ekilased väidavad, et kirjakeele normi aluseks saab olla üksnes tegelik keelekasutus. Ja et tegelik juhutarvitus ei tohiks olla teadlikus keelekorralduses ainusega peamine lähtekoht. Et tegelikult täiesti nõus Peebuga, et ainus ei tohiks olla. Ja siis veel üks kriitika siis. Et uusi sõnavaralisi norminguid, millest osa on muuses tehtud ka keeletoimkonna otsuseta, leidub siis ühendsõnastikus küllaga. Et see tsitaat siis Helika Mäekivilt. Ja nagu ma eespool siis näitasin, siis tegelikult neid rööpkujusid kunagi põhjalikult arutatud ei olegi emakeeleseltsis või emakeeleseltsi keeletoimkonnas. Ja nüüd ma näitan. Ja nüüd ma näitan siis paari näite varal. See on sellised lihtsamad näited, et mida siis ja kui palju on siis korpuse andmeid arvestatud. Et esiteks siis häälduse ja kirjakuju vastavus. Et siin on üks näide, kus on näha, et korpuse andmed ütlevad ühte, aga me oleme teinud siiski otsuse või õieti emakeeleseltsi keeletoimkond on teinud otsuse selle kahe aaga kaala kasuks. Et loomulikult, kui tegu on siis hääldusega, et siis ei olegi mõtet ju juhinduda kirjutatud korpuse andmetest. Nüüd siis lähte- ja vahenduskeele vahekorrast rääkides. Siin on tõesti korpuse andmed toetavad täielikult seda otsust, et tuua ka teine kuju normingusse. Aga see pole siiski ainukene kriteerium. Et siin on oluline ka vaadata normingu kujunemist. Et ongi näha, et see norming on tugevasti kõikunud ajas. Ja samuti siis see vastab sellele põhimõttele, et peaks olema nii lähte kui vahenduskeel aktsepteeritavad. Jõuame veel vaadata siis seda Bowlingut, et senine õssinorming oli siis või õss soovitas siis kasutada Bowlingut või hobikeeglit. Aga tsitaatsõna Bowling puudub, aga korpuse andmed näitavad siis, et tegelikult praktiliselt ainult siis seda tsitaatsõna kasutataksegi. Mis oli siis põhjus tuua sõnaraamatusse siis see tsitaatsõna ja Bowling hoopiski märgendada harva esinevaks. Lähen natuke kiiremini edasi. Siis on üks näide veel rõhunihkumisest, et seni oli õssis siis buklet, mida peaks käänava bukletit. Ja nüüd on juurde toodud siis buklet, mis on tõesti umbes sama levinud kasutuses. Ja siis rääkides siis põhimõtetest, võõrsõnade mugandamise põhimõtetest, siis nende kohta koostatakse praegu esildist keeletoimkonnale, et seda keeletoimkonnas arutada. Need põhimõtted on leitavad siis EKI teatmikust. Seal on siis häälduspärasuse põhimõttest räägitud. Lähte- ja vahenduskeelest pärit rööpkujude aktsepteerimisest ja siis tegeliku keelekasutuse andmete arvestamine on siis üksnes üks põhimõte teiste kõrval. Ja kokkuvõtteks võibki siis öelda, et kasutuspõhisus on üks kriteeriume, mitte ainus ega peamine. Ja püüame olla ja oleme ka varasemast rohkem arutada suuremas ringis oma otsuseid ja igal juhul kaasata ka keeletoimkonda. Oluline on rõhutada, et otsused põhinevad teadustulemustel, aga muidugi läbivad ka
filtri, enne kui nad normingusse jõuavad. Aga aitäh! Aitäh huvitava ettekande eest ja väga päevakajaline teema. Kas on tekkinud küsimusi, kommentaare? Ei ole, ma küsin siis ise, et vaata, sa mainisid, et õssi on ka väga valikuliselt võetud sisse neid võõrsõnu. Et kas seal on olnud varem ka mingid põhimõtted, et sa tõid mingeid näiteid, näiteks seal oli pütagorlane või midagi üsna suga haruldane sõna tundus. Et... Pütagorlane ja pütagorlane, olid jah, röödformid. Just, et mille alusel on no, näiteks üldse selline sõna sinna õssi sattunud, et kas oskad kommenteerida, et millised võõrsõnad, kas seal on olnud mingit ühistimata? Ma arvan, et valikukriteerium on ikkagi, või noh, see on nagu tulnud välja, et valikukriteerium on olnud ikkagi kasutatavus ja tuntus. Ilmselt ka on ta võibolla kuskilt õpikutest läbi käinud, aga on ka mingid selliseid üksikuid sõnu, mida tõesti korpusest ei, vähemalt praegu ei leia, noh, väga haruldasi sõnu, aga nad on siis näiteks tulnud keelenõu kaudu, et näiteks keelenõu küsija on öelnud, et see sõna peab kindlasti olema ja siis üksikud sellised on ka. Kas praegu ka kogutakse näiteks keelenõu küsimisest mingid mõtteid, et mingid sõnu, mida lisada näiteks? Ja ikka loomulikult. Ja. Nii, kas on veel küsimusi publikust? Tundub, et ei ole, aga siis aitäh! Yeah.